Mwingĩ witũ wa maũvoo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩambĩĩsya kauntinĩ ya Masaku, vala ngwatanĩo ya kĩũteti ya Kenya Kwanza yaendeesya ndambũka syoo mũthenyanĩ wa mbee ĩtina wa kyama kya Maendeleo Chap Chap na kĩla kya PAA kũtonyelela ngwatanĩonĩ ĩsu matongoew'e nĩ mũnini wa mũsumbĩ William Ruto. Atongoi ma ngwatanĩo ĩno evo Musalia Mudavadi, Rigathi Gachagua, Moses Wetangula, Moses Kuria katĩ wa angĩ. Nĩmavũthĩĩsya vanene ĩtambya ya mũtongoi wa kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo wa Musyoka, kwĩkĩthw'a interview kwoswa mwanya wa mũnini wa Raila, maiweta kana kĩĩ nĩ kĩvũthya kĩnene mbee wa mbaĩ ya Mũkamba, maimwenda Kalonzo kwĩtaanany'a na ngwatanĩo isu na kũka kũla kwĩ Kenya Kwanza. Ekai tũkavikĩe ũkwata maũvoo asu kuma vala ve Boniface. Nĩvaendee na ũlika nzeve nzaũ ngwatanĩonĩ ya Kenya Kwanza ya kĩũteti, na ti nzeve nzaũ tũ, ĩndĩ kĩla atei ma kyama kĩĩ kana ma ngwatanĩo ĩno maendee na ũweta ta vinya na kũmwongelanga vinya mbeange wa kwĩkangĩsya syama ila ingĩ sya kĩũteti nthele. Ũũ wĩũka ĩtina wa mĩthenya ĩlĩ kĩatĩanĩsyo wĩvo mũthenyanĩ wa ĩyoo na mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ mangavana elĩ kũlika ngwatanĩonĩ ĩno ya Kenya Kwanza. Ngavana wa kaunti ya Masaku na kyama kyake kya Maendeleo Chap Chap maitonyeleela kuma kyamanĩ kana ngwatanĩonĩ ya Azimio la Umoja. Nake ngavana wa kaunti ya Kilifi, Amason Kingi, aitonyeleela ngwatanĩonĩ ĩno ya Kenya Kwanza. Mimi nilikuwa nyumba inaitwa Azimio, lakini nikakuta hiyo nyumba iko na uongo mwingi sana. Sisi hatupigi kifua. Hiyo ni biashara ya kule tulikotoka. Sisi hatumimini wala kumwaga matusi. Hiyo ni biashara tuliacha kule tumetoka. Sisi tumekuja kwa unyenyekevu na heshima. Mũnini wa Mũsumbĩ William Ruto esĩ kana nĩvaendee na ĩthĩwa na maeleano kana ũneenany'a mũseo kũkonany'a ũndũ aa mekwĩthĩwa maendee na mbee na maũndũ ma kĩũteti. Ĩtina wa syama ilĩ kũtonyeleela ngwatanĩonĩ ya Kenya Kwanza kũmũkwata mbau mũnini wa Mũsumbĩ o vamwe na ateti ala angĩ kwĩkũnĩa maleve. Wao wamechangia katika sisi kuja pamoja kama PAA na Kenya Kwanza. So, kuna maelewano ya vile tutaenda mbele kwa pamoja kama PAA na kama Kenya Kwanza. Na sasa tumeungana sasa, PAA na Kenya Kwanza ni kitu kimoja, na tutajipanga pale ndani. And for your information, many of us standing here, our friends on the other side have told us all manner of things. You know? Have you heard of something called yangu 10 ya huyu jamaa mwingine 10? Have you heard of something like that? Did you hear of another guy saying ako na risasi moja? You know? Have you heard of those things? Nĩ ĩtambya ĩla yosiwe na mwolooto mũseo na ũito mwingĩ nĩ atei ma ngwatanĩo ya Kenya Kwanza, vala ngavana wa kaunti ya Masaku, Alfred Mutua, ũkwasya kana nũminanie na ũmanya kana nthĩnĩ wa Azimio One Kenya methĩĩtwe maitũmĩka naĩ na mũtongoi wa kyama kya ODM na ĩngĩ ũla ũkwĩthĩwa ũkĩlya kĩvevelo kya Azimio One Kenya kĩla ũendee na ũtũmĩa kwĩ ala anini kana kũvũthya syama nini ila syĩ ngwatanĩonĩ ĩno. Ndio tunakaribisha Gavana Kingi na PAA, na tunakaribisha Gavana Mutua na MCC na Wakenya wote waingie katika kwenye Wakenya wote wako, na ni hapa kwa William Ruto. Wakati unamtongoza msichana, si wakati huo ndio unakuwa mzuri sana, si ndio? Wanapaswa kuwa wanatutongoza ndio tuwaitishie kura, lakini badala ya kutongoza vizuri, wanatutongoza vibaya, wanatutupa nje, wanatudanganya. Mimi niliangalia Kenya yetu nikaona ya kwamba ile kazi iliyopo inayopaswa kufanya katika nchi yetu ni kazi inataka mtu mwenye nguvu ya kufanya kazi, inataka kijana, inataka mtu kama William Samoei Ruto. Kĩla aeni na ala matwĩe ngwatanĩonĩ ya One Kenya mekũelesya nĩ kana kĩeleelo kyoo kĩnene nĩ kũtũngĩanĩa vinya vamwe kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ, o vamwe na kũveta ũtongoi mũthũku na kũkwatany'a mbaĩ mbingĩ vaa Kenya. Na tumesema wakati huu, Mkamba na Mkikuyu na Mumeru tutatembea pamoja. Mnataka tukuje hapa tena na Mudhama? Kwa hivyo, kuanzia sasa kuenda mbele, mtaona Bwana Maliti anapiga siasa ya Kenya Kwanza. Uko na hiyo habari? Ama sasa mimi nauliza nyinyi, hiyo mashindano Ni mashindano ya urembo ama mashindano ya kazi? O vala ndongoi syeethĩwa ivũthĩĩsya ĩtambya ya mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kũkũlw'a makũlyo kenda kwĩthĩwa e mũnini wa Raila, na aingĩ moo kwendekethya mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kũlika ngwatanĩonĩ ya One Kenya kenda kũeka kwanangĩwa ĩvinda. Wacha kusubmit mwenyewe kwa wale watu kukuumiza character yako. Wachana na wao, fuata rafiki yako Weta kule ako, ndio uko urafiki. Tutembee pamoja, tufanye kazi pamoja, tubadilishe nchi yetu. Sawa sawa? Wangapi mnasema hata Kalonzo akuje kule tuko? Na kwoou nĩenda nĩmũkũlye Akamba, ithyonthe tũkwatane vamwe na mũililikana, mũndũ w'onthe twakwatana nake aete nafasi o nini kana ongele kura kwa silikalĩ ĩtũkwete, ũsu nĩ ũunĩko mũnene. Vile Alfred Mutua amekuja kwetu. Wangapi wamefurahia Alfred Mutua kushikana na sisi? O vala methĩwa maivũthĩĩsya ũteti wa mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga vamwe na Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta, kwasya kana ĩvango ĩnene ya Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta nĩ kũendeea na ĩthĩwa ũtongoinĩ, ĩndĩ mo nĩmeũtia maĩkĩĩthye kana nĩmosa kĩvĩla kya ũsumbĩ nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene. Umeona hiyo sarakasi hii ya leo? Yaani, hawajui Kalonzo ashakuwa vice president Kenya hii. Ati wanaenda kujificha nyuma ya watu, wanafinya remote, wanadanganya ati wanafanya interview na ni remote. Mimi ni rafiki ya Kalonzo Musyoka na sitakubali Kalonzo afanye madharau. Mnataka nilete Kalonzo kwa Azimio, kwa Kenya Kwanza? Nimtoe kwa ukongoro? Hebu wale wataka kutumia Kalonzo vibaya, hebu tuwapigie nduru. Vilingi wa maũvoo kuma Tala Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya.